এ, মোবাইলটা পকেটে দাও, তোমার এটা পকেটে রাখো, পকেটে রাখো, প্যান্টের পকেটে রাখো। Romoi dai sigra bana. Nong, nong, borok dai sigra jaga. Papaina, papaina. Patangya, patangya. Tam dukhuman matei. Light, switch দাও, এই তো সুইচ, সুইচ। দেও না, দিতে থাকো। একটা একটা দিতে থাকো, যেটা জ্বলে। না, আর সুইচ না। Koktwma bisingo to sai mankha, nini sajla thwiyo hwnwi do. Hwnkhe norok bwtwi khe khobor mankha, mo accident wngmani? Mo accident wngma hwnkhe nini ani thani bo phone kwrwi. Hwnkhe iko je buini tale kaisa kuisa phone khakai, abai khaisa khaisa iko chwng rwthalai phlai jakha ta. Bo jaga accident wngma khai? Iko buini yak khubtwi khwnao. O Bazar Bari kok school bwskango hinwi khwnao. Kok English bwskango na? Kai borok khe ki bike bai da na gari bai? Bo khe bini khe bike bai. Debbarma bai, Pabitra Debbarma ta. Kai bo taksi oro tei kunu yako, bo taksi oro bini khobor mankha, ta kwthang tong khwnao bono. Ka ono da mankha GB o da rohorjakha? Bo, abo phano saimaya kho babu ang, rohorjakya. Oh. Hwnkhe tabuk nongni rugino tini malangnai da na tamo hinsa, doctor bai kok sakha? Saya kho. Ang doctor no swnglai kha, sir bai malai kha, bo sao khna, nong rugi to, moting thangkha, khna pho, ahai kha norok khna, 12ta 1ta kha norok malai yang sao. Ang hinkha sir no sakha, to phano chini rugi to thwi thangkha, abo kus melo khai ta hinani, chini kwthwi chwng tak tong thani nang sir no koi ta. Khe tamo sa doctor khai? Hwnkhe sao to phano police rok kwthwi diary khai khe tak se kwthwi khai tao. Sir kha agi sata kwthwi diary kha, kwthwi no sao. Hwnkhe to phano tak se ta telai. Tak norok phai no nong yak bai thangbai kwthwi jakha na? Hwnkhe khwna nong rugino talangnai? Ang khe ta khoro ma khe ang chajak ta. Belai khaino. Thik ase ako. Ma. Tamo thwinai kai nini tamo kwlai? Ani bwsala. Oh. Bai. একদম গাড়ির মধ্যে, তাই না? আর বাইক নিয়ে গেছে, পরে ড্রাইভারে আমরা এতজন উপরে বাঁচাইছে। কে কে লাগছে? বাইক নিয়ে লাগাইছে, তাই না? কি গাড়ি? এটা ম্যাক্সটা কইতে আইতে আসলো? আগরতলা থেকে আমরা আইছি। আর বাইকটা এখান থেকে যেতে আসলো? হ্যাঁ। লোকাল? লোকাল নি নাকি, আমি তো কইতে পারি না। এরপরে কি হইছে? বাইকটা লাগাই দিছে, পরে ড্রাইভারের হাত গেছে গা, তাই যে চিল্লায়ও আমরা বাঁচাইছে সবাই। আপনার নাম কি? আমার নাম প্রীতি পাল দাস। ঘটনা কোন জায়গায় হয়েছে? বাইজালবাড়ি। ও, হ্যাঁ, জায়গাটা কি? কটার সময় হয়েছে? তো আধা ঘন্টা আগে। আমি তারপরে 6:30টার সময়। আমার ভাইয়ে ফোন করছি। আমি তো ভাই, আমার ভাই নিয়ে গেছে, গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, পরে আমার ভাই। আপনার গাড়িতে মোটামুটি কয়জন আসলে? 15 জন। কয়জন আহত হয়েছে? শুধু আমি ওই। আর আরো দুইজন? আমি আর ড্রাইভার, আর তারা তো বাইকে। আপনার সামনে বসছিলেন? আমি ওই মধ্যে সিট আছে, এই জায়গাটা বসছিলাম, ড্রাইভারের সাইড করে দিয়ে আর কি। গাড়ির দুইজন আর বাইকের একজন? আমরা তো গাড়িতে দুইজন, আচ্ছা। ড্রাইভার আর আমি। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে।